Мин һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә яҡынлашып килгән ҙур байрам менән ҡотлайым. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар, ә балалар, һеҙгә уҡыуығыҙҙа ҙур уңыштар теләйем. Сөнки һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ, беҙгә ҙур байрам яҡынлашып килә бит. 11 октябрь 1990 йылда Башҡортостан суверенитет декларацияһы ҡабул иткәйне бит. Был беҙҙең өсөн ҙур ваҡиға. Әлегә тиклем тарихта булмаған ҙур ваҡиға. Ни өсөн тиһегеҙ? Сөнки был суверенитет алғас, беҙҙең республика үҙаллы республикаға әйләнде. Үҙаллы республикаға. Тимәк, был нимә тигән һүҙ буламы? Тимәк, беҙ бөтә байлығыбыҙға, бөтә үҙебеҙҙең продукцияға үҙебеҙ хужа тигән һүҙ була. Бына элек суверенитет булмаған ваҡытта беҙҙең бөтә эшләнгән продукция беҙгә центрға килеп тора торған ине, Мәскәүгә. Ә хәҙер беҙ үҙебеҙҙең продукция менән үҙебеҙ тотона алабыҙ. Бына шул айҡанды, ошо байрам айҡанды беҙ бөгөн класҡа, һеҙҙең менән осрашыуға, беҙ әлбиттә күптән йыйына осрашыуға Башҡортостан гербының авторы Фазлетдин Фаррахович Ислаховты саҡырҙыҡ. Бына һеҙ үҙегеҙ аңлап тораһығыҙ, беҙҙең элек суверенитет булмаған ваҡытта беҙҙең үҙебеҙҙең флаг та булмай торғайны, герб та булмай торғайны бит. Бына беҙ суверенитет алғас, беҙҙең үҙебеҙҙең хәҙер флагыбыҙ бар, Башҡортостандың үҙенең флагы бар, үҙенең гербы бар бит инде бит. Бына шул гербты эшләгән ағайығыҙ Фазлетдин Фаррахович бөгөн беҙгә ҡунаҡҡа килде. Хәҙер һүҙ Фазлетдин Фарраховичка. Рәхим итегеҙ. Мәүлиха Фарраховна әйтеп китте инде суверенитет тураһында, мин дәүләт символика тураһында бер-ике һүҙ әйтеп китмәксе булам. Һеҙ белеп тораһығыҙ, беҙҙең Советтар Союзы тарҡалғас та 1990 йылдың июнь айында Рәсәй хөкүмәте барлыҡҡа килде, Российская Федерация. Рәсәй Федерацияһы барлыҡҡа килгәс тә башҡа милләт халҡы, башҡа автономный республикалар үҙҙәре ошо Рәсәй составында ҡалып, яңы дәүләт төҙөргә булдылар. Һәм бына 25 августларда 1990 йылдан матбуғат биттәрендә декларация тураһында мәғлүмәттәр баҫылып сыҡты. Ә инде 1990 йылдың 11 октябрендә, 7 йыл элек була инде, Башҡортостан Республикаһы үҙенең суверенитетын ҡабул итте. Суверенитет ҡабул ителгәс тә хөкүмәттең йәки дәүләттең үҙенең атрибутикаһы булырға тейеш, йәки флаг, герб һәм гимн. 1992 йылдың 25 октябрендә булһа кәрәк, флаг ҡабул ителде. Бына ул флаг һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа. Әммә был флаг ул әҙ генә үҙгәртелде. Был флаг 1919 йылда Зәки Вәлиди Башҡортостанда булған саҡта бына ошондай флаг Башҡортостандың бар ине. Ул, значит, тоже шул уҡ төҫтә, ләкин бында үҙгәреш, значит, йәшел төҫ артҡа төшә, уртала аҡ ҡалдырыу һәм аҡ төҫтөң уртаһына ҡылай символы төшөрөлә. Флаг ҡабул ителде, әммә герб менән гимндең эше ҡатмарлыраҡ булды, сөнки был бик Яңы әйбер. Бының өсөн геральдиканы белергә кәрәк ине. Күп художниктар ҡатнашты. 40 вариант тәҡдим ителде Верховный Советтың ҡаралышына. Хөкүмәт символдары комиссияһы гербтың ошо 40 вариантын бер нисә тапҡыр ҡараны, бер генә түгел, ә бер нисә тапҡыр. Һәм оҙаҡ ҡына бәхәсләшкәндән һуң инде бәхәсһеҙ ҙә булманы. Әммә бына 11 октябрь 1993 йыл герб хәҙер бына беҙ күреп торабыҙ, бына бар һеҙҙә. Һәм бына гимн һүҙһеҙ булһалар, гимн бына тексты ҡабул ителде. Был беҙҙең Башҡортостан өсөн ҙур ваҡиға. Дөрөҫөн әйтергә кәрәк, был булмаған хәл. Һәм ул бына был атрибутикалар, дәүләт символдары, улар бер ваҡытта ла иҫкерергә тейеш түгел. Сөнки бер утверждать ителгән әйберҙе, особенно бына символикаларҙы бер нисә тапҡыр утверждать итәләр. Ул мәңгелеккә ҡала. Ул только мөмкин, әгәр ҙә берәй төрлө военный переворотмы или икенсе ил баҫып алһамы, бына шундай бик крупный катаклизм ваҡытында икенсе көсләр килеп идара итә башлаһа, шул ваҡытта ғына улар уйларға могут, что үҙгәртергә кәрәк, был беҙгә бармай тип. Шуның өсөн бына был символикалар мәңгелеккә тороп ҡала. Бына ҡыҫҡаса шулай һеҙҙең ваҡытығыҙҙы бик күп алырға тип мин йыйынмайым, әммә һеҙҙең һорауҙарығыҙға мин яуаптар бирәм. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ булһа, пожалуйста, рәхим итегеҙ. Һеҙ рәссаммы? Эйе. Беренсе тапҡыр мин стена газета һүрәтләүҙән башланым, өсөнсө класста уҡыған ваҡытта. Бик удачно килеп сыҡмаһа ла, әммә эшләргә тура килде. Унан мәктәптә конкурстарҙа ҡатнаштым. Унынсы класста, етенсе класста уҡығанда мәктәп конкурсында беренсе урынды алған ваҡыттар булды. Унан Өфө училищеһында уҡып сыҡтым. Унан Министерство культуры Баймаҡ ҡалаһына халыҡ театрының баш рәссамы ебәрҙе. Унда эшләнем. Һуңынан Баймаҡ утыҙ туғыҙынсы профессиональ технический училище тип атала ине. Шул училищелә эстетика, специальное рисование, черчение дәрестәрен алған. Һуңынан Өфөгә ҡайттым һәм беҙҙең баш ҡалабыҙҙағы кинотеатр, Родина кинотеатрында баш рәссам булып эшләнем, рекламист. Һуңынан Искра кинотеатр төҙөлдө. Ул Ишек кинотеатр булып китте. Анда күсәргә тура эшләнем. Башҡортостан, Совет Башҡортостаны газетаһында, хәҙер Башҡортостан тип атала, элек Совет Башҡортостаны газетаһы ине. Ошо газетала художник, художественный редактор булып эшләнем 7 йыл. Һәм бына хәҙерге ваҡытта инде Башҡортостан китап нәшриәтендә баш рәссам булып эшләйем. Шулай. Тимәк, рәссам бер тип уйлайым инде. Нисек менә һеҙ гербҡа Салауат төшөрөргә булдығыҙ? Сөнки Салауат Юлаевтың тарихын мин бик яҡшы беләм. Һәм ул Салауат Юлаев ул батыр ҙа, азатлыҡты яулаған милли батырыбыҙ, һәм шулай уҡ ул йырсы ла. Импровизатор һәм ул шағир ҙа. Бөтөн теге русса әйтмешләй, бөтә качестволар ул Салауат Юлаевта бар. Һәм ул беҙҙең танылған милли батыр булып ҡарала. Ошоноң өсөн бына легендалар бар, Урал батыр, башҡа батырҙар тураһында мәғлүмәттәр китапта яҙылған бар бит инде. Әммә нишләп именно Салауат батырҙы ҡуймаҫҡа? Әгәр ҙә беҙҙең ысынлап та яҡшы белгән Урал батыры шул ул Салауат түгелме? Шуның өсөн Салауат Юлаев һынын төшөрөргә булдым. Һәм мин яңылышмағанмын дип уйлайым. Күпме ваҡыт һеҙ шул гербта эшләнегеҙ? Конкурс 1990 йылдың шул унынсы октябрендә егерме ҡабул ителгәс, бөтөн республика газеталарында конкурс иғлан ителде. Государственный символикалар буйынса. Ул ваҡытта мин Искра кинотеатрында эшләй инем һәм шул ваҡыттан мин эшләй башланым. Ашыҡмай, яйлап. Ну, 2 йыл самаһы була инде. Шул ваҡытта күп кенә эшләр эшләргә тура килде. Был Салауат Юлаев менән генә булманы минең, бүре менән дә булды. Ете ҡурай таҡияһы белән дә булды. Төрлө темалар эшләп ҡараным. Даже религиозный темалар эшләп ҡараным. Ай, йондоҙ, йыһан киңлегендәге ниләр белән, символдар белән. Тағы ниндәй һорауҙар бар? Йортны төҙөү ауыр булдымы? Ул бына былай ҡарағанда, әлбиттә, бер нәмәһе юҡ һымаҡ. Эшләй башланһаң, әлбиттә, ауырлыҡтары күп була, уйланырға тура килә. Самый, аның, төп мәсьәлә бында нәмәләр тора? Артыҡ атрибутикалары булырға тейеш түгел. Һәр бер төшөрөлгән әйбер ул бары ла урында булырға тейеш, артыҡ булырға тейеш түгел. Бына бында беҙҙең Башҡортостан гербында флагты һүрәт иткән лента, ул флаг түгел ул, а фактически ул просто лента под цвет флага. Сағылдыра, флаг сағылдыра. Ете тажлы ҡурай, ул беҙҙең ете ырыуҙы аңлата бит инде. Иң ҙур ырыуҙар, беҙҙең ырыуҙар, конечно, күп булған, ете генә түгел. Унлаған, ун бишләгән, бәлки унан да күберәк булғандыр. Ну, иң ҙурҙары, иң эҙле, ошо аңлата инде. Сығып барған ҡояш, ул беҙҙең теге возрождение нашей республики, восход. Ошоно аңлата. Әммә был орнамент, ул беҙҙең Башҡортостандың культураһын аңлата. То есть бына был гербта артыҡ бер нәмә юҡ. Барыһы ла сағылдырыла. Тағы ниндәй һорау бар? Бына һеҙ бәләкәй саҡта һеҙгә шул рәссам төшөрөү һеҙгә ярҙам иттеме? Әллә бына киреһенсә ата-әсәгеҙ һеҙгә ҡаршы булдымы? Юҡ, ата-әсә ҡаршы булманы бер ваҡытта ла. Йәштән һүрәт төшөрөү ул ныҡ ярҙам итә. Һәм мин андай качестволарҙы һеҙгә лә совет итәм. Йәштән белем теге йәки был направление буйынса алманиһаң, ул торайғас үҫкәс ҡыйынға килә. Шуның өсөн бейеүме, йырмы, башҡа уҡыу, бигерәк тә уҡыу, йәш ваҡытта уҡып ҡалырға кәрәк. Сөнки ҡайһы берәүҙәр мәктәп дәүерендә уҡымайынса йөрөп, алты-һөйкө генә йөрөп, һуңынан уҡырға булалар. Өйләнешкәс, балалары булғас, иҫтәренә саҡ килеп төшә, уҡырға кәрәк икәнен. Андый гына булмаһын әлбиттә. Шуның өсөн ваҡытты бик әрәм-шәрәм итмәйенсә, ваҡытында уҡып ҡалырға кәрәк. Уҡыу кәрәк. Хәҙерге заманда бигерәк тә. Һәр бына Башҡортостан герб тураһында берәй китап яҙҙығыҙмы? Мин үҙем китап яҙманым, әммә бына символдар тураһында күп кенә китапларҙа үҙенеке демократия, власть тигән китаплар белән күп кенә сыҡты. Унда һүрәтләнгән фекерләр бар, мәғлүмәттәр. Беҙҙең ғаиләлә бармы? Бар. Ильяс тигән малай бар. Ул хәҙер Силәбелә высший военный автомобильный инженерный училище уҡып йөрөй. Ильяс беҙҙең мәктәптә түгелме? Ә? Беҙҙең мәктәптә үҫте. Әйе, Ильяс менә үткән Ильяс лицейҙа үҫте. Ильясты хәтерегеҙҙә юҡмы? Ильяс беҙҙең мәктәптә үҫте. Шаяна бер үҙе. Бейегә соралар алды, аты һуңғылыр, бына 120 мәктәп саҡырған шуға ҡарағанда. Ә бына һеҙ үҙегеҙҙең ғүмер юлдашын нисек осраттығыҙ? Танышлыҡ аша. Бер апай бар минең, ошо апай мине иң беренсе таныштырҙы. Мин бер танышҡас, анан Тимәк, урамда осрашмағанһың, әйе? Урамда Урамда гимназияда торасың. Һуңынан урамға сыҡтыҡ. Танышҡас. Йә, тағы инде Ниндәй ҡыҙыҡ биреп ҡалығыҙ? Һеҙ ҡайҙа тыуҙығыҙ, әнәһен баласағыҙ? Балаҡатай районын беләһегеҙ, ул Северо-Восточный район тип атала, төньяҡ-көнбайыш. Балаҡатай районының Яңыбай сельсоветы Монаҫ ауылында. Мәктәп, башланғыс мәктәпте бишенсе класҡа ҡәҙәр ошо үҙебеҙҙең ауылда, Монаҫ ауылында тамамланым. Унан Яңыбай мәктәбе беҙгә 8 саҡрым. Шунда йөрөп уҡыған ваҡыттар ҙа булды. Ҡыш көнө ныҡ һыуыҡ ваҡытларҙа интернатта уҡыным. Шул Балаҡатай районында тыуып үҫкәнмен. Һеҙ һәйбәт уҡынығыҙмы? Мин шәп уҡыным тип мин алдай алмайым. Уртаса уҡыным. Ҡайһы бер предметтарҙан шул бер 5, ҡайһы берҙәренән 3, бына шулай. Ну, шулай ҙа, хәҙерге ҡараған шул маҡтанырға яратмай. Но аттестатында уның 3 булғаны. 5 һәм 4 билдәр менән алғаны. Юҡ, ала үтенебеҙ бынан. Галина хәҙер һиңә һүҙ бирелә, әгәр ҙә ни, һорауҙар булһа. Хәҙер беҙ һеҙгә бына арнаған тормошобоҙҙо тәҡдим итәбеҙ. Республиканың бөтә халҡы башҡорттар, татарҙар, рустар, украиндар, марийҙар, немецтәр һәм башҡа халыҡтар республиканың экономик яҡтан күтәреүенә ҙур өлөшөн индерәләр. Хәҙер Башҡортостан нефть эшкәртеү буйынса Рәсәйҙә алданғы урын алып тора. Шулай уҡ республикала ҙур уңыш менән ҡара һәм төҫлө металлургия сығарыу бара. Рәсәйҙең бөтә региондарына Башҡортостан кабель, полиэтилен, каучук, амик ебәрә. Бөгөн республикала экономик үҙаллылыҡты нығытыу, күтәреү өсөн күп ваҡыт бирелә. Суверенитет менән беҙҙең республикала күп ойоштороуҙар үтте. 1992 йылда Тышҡы бәйләнештәр министерствоһы барлыҡҡа килде. Башҡортостан Австрия, Болгария, Турция һәм башҡа илдәр менән экономик һәм культура бәйләнештәрен төҙөнө һәм төҙөй. Суверенитет бик ҙур уңыштар культура үҫешенә лә биргән. Аҙаҡҡы ваҡытта өс милли профессиональ театр асылды. 1992 йылда Башҡортостан Республикаһының Фәндәр академияһы барлыҡҡа килде. 1993 йылда 12 декабрҙә республиканың беренсе президентының һайлауы үткәрелде. Һайлауҙа Башҡортостан Республикаһының Юғары Советының элекке председателе Мортаза Ғөбәйҙуллович Рәхимов еңеп алды. Хәҙерге ваҡытта бөтә республиканың халҡы Республика Башҡортостандың һәм Рәсәй Федерацияһының гражданындары булыуы менән үҙҙәренең хеҙмәте менән Башҡортостандың уңышын теләйҙәр. Дәүләт флагы 1992 йылда сыҡҡан, 25 февралдә. Зәңгәр төҫ башҡорт халҡының рәхимлеген, асыҡлығын күрһәтә, белдерә. Аҡ төҫ Башҡортостан башҡорт халҡының асыҡлығын белдерә. Йәшел төҫ башҡорт халҡының азатлығын, ғүмерлекен белдерә. Башҡортостан Республикаһының дәүләт гербы. Башҡортостан Республикаһының дәүләт гербы 1993 йылның 12 октябрендә сыҡҡан. Башҡортостан гербтың түңәрәге мәңгелек хәрәкәтте белдерә. Ҡурайҙың сәскәһе ете ырыуҙы белдерә: Бөрйән, Ҡыпсаҡ, Үҫәргән, Юрматан, Тамъян, Ҡытай һәм Мин. Салауат Юлаев мәңгелек дуҫлыҡты белдерә. Ерен зөлөмдәрҙән таптатма, таптайым тип атлаһаң, башҡорт ҡаны атлатма. Бысраҡ табан аҫтында башҡорт намыҫы ятма. Башҡортостан Гөлбастан, Сөнбөлөстан Нурбастан, шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт атлы арыҫлан. Башҡортостан баҡсаһы арыҫландар торған ер. Арыҫландар балаһы ҡаһармандар йөрөгән ер. Ҡаһармандар шәүләһен шашлыҡлаған күмгән ер. Хәләл ҡандар шәүләһен тәрсим ҡылған ер. Күккә тәрсим ҡылған ер. Башҡортостан Гөлбастан, Былбылстан Нурбастан, шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән арыҫлан. Нурбастан тигән өтөү менән, тыуып үҫкән ергә етеү менән нур тулғандай, нур тулғандай, нур тулғандай була күңелгә, ер тулғандай була күңелдә. Башҡорт телен диңгеҙҙәргә тиңләмәйем, тәрән һин һин, айға көнгә тиңләмәйем, гүзәл һин һин, ҡаяларға тиңләмәйем, бөйөк көн һин, эй хикмәтле, мәрхәмәтле башҡорт телен. Күп батар һин йырланың ҡурай моңон, күп батар һин йырланың яугир юлын, инде азат, шат йырла һин еңеү йырын, эй һөйөклө, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Иң тәү миңә һин күрһәттең дуҫлыҡ юлын, минең өсөн һин бит йәшәү бәхет үҙең. Мәңге йәшә, эй бәхетле башҡорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем. Башҡортостан! Башҡортостан, һинең гүзәллеккә тиң булырлыҡ ерҙәр бармы икән? Аҡҡош кеүек ап-аҡ Ағиҙелкәй, ҡайһы илдәрҙә генә бар икән? Башҡортостан, алһыу, таң иле, гөлбаҡсалар иле, дан иле. Зәңгәр күлдәр йылғалары, йырлана күк йырҙарҙа. Тау-тауҙарҙан алтын сыға, иген сылай ҡырҙарҙан. Тау-тауҙарҙан алтын сыға, иген сылай ҡырҙарҙан. Башҡортостан алтын бишек, гөлбаҡсалай еребеҙ. Һәр саҡ шулай балҡып торһон йәмле тыуған илебеҙ. Һәр саҡ шулай балҡып торһон йәмле тыуған илебеҙ. Һүҙҙең аҙағында тип әйтәйемме, осрашыу ваҡыты бөтөп килә. Балалар, һеҙгә тырышып уҡыуығыҙҙы теләрмен. Ваҡытында тырышып уҡығыҙ, бәлки һеҙҙең арала президенттар булыр, депутатлар булыр, йәки башҡа ҙур кешеләр булыр. Барығыҙ ҙа үҫәсәкһегеҙ, тормош юлына баҫасаҡһығыҙ. Ошоноң өсөн ваҡытығыҙҙы юҡҡа үткәрмәй генә уҡырға тырышығыҙ. Һәм бына мин һеҙҙең классығыҙға 136-нсы лицейҙың 8-нсе А классы уҡыусыларына изге теләктәр менән ер автограф менән бүләк итәм.